Ман костюмсем ҫине веҫ коробка хӑпартса хунӑ. Силпи ялӗ пуян ял, хула тейӗн. Тӑхтӑр-ха кунта кузнечиксем те, шӑрчӑкӗсем те урӑхларах сикеҫҫӗ. Ульяр, шӑшисене илме манмарӑр-и? Кстати, пох. Сана Сандра схема Я сегодня буду А, мындыр. А кунта вӑхан сумкӑра. А. Сейчас пуртӑсене. Пуртӑсене. Пачкӑсене. Ага, ага, ага. Революциччен, да? Унта пӳрт фундаменчӗсем тӑрса юлни. Фундаментпа просто шӑтӑк вырӑнсем ҫав. Сарай масарай пулнӑ унта. Ҫав вырӑнсем. Веҫ общий куҫса кайнӑ ӗнтӗ вара сон. Харӑс тӑрса ӗнтӗ. Шар меня курге оружие, это еще надо закупить. Надо пробовать. Чего потеря, чего гора? Тӑванӑмӑрсем, эпир ӗнтӗ мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленнӗ вырӑна ҫитсе куртӑмӑр. Пурте эпир шкулта вӗреннӗ, Нарспи поэмӑна вуланӑ. Кӑҫтарчӗ ҫав сиппи, хӑрах куҫпа та пулин курасчӗ тесе нумайӑшӗ ӗмӗтленнӗ. Эпир ӗнтӗ халь акӑ кунта Силпи ялӗ вырнаҫнӑ. Унта ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра пӳрт ларнӑ вырӑнта тӑпсакайсем тӗлӗнче вӗлтӗренсем ӳснипе кӑна пӗлме пулать урамӗсем мӗнле пулнине. Истори ҫакӑн пек пулнӑ. Константин Васильевич Иванов Нарспи поэма ҫырнӑ вӑхӑтра ҫакӑнта чӑвашсем курӑнман. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн поэминче те Силпи чӑваш ялӗнче те, мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш ялӗ пулнӑ. Кайран кунта вырӑссем пурӑнма пуҫланӑ. А вырӑссем вара ҫак яла пӗтереҫҫӗ. А мӗншӗн-ха малтан чӑвашсем, кайран вырӑссем? Мӗнрен килет? Вӑл иккен ҫакӑнтан. Чӑвашӗсем кунта куҫса килсен, пирӗн хальхи Чӑваш Республикинчен. Вӗсем ӗнтӗ христиан ортодокс тӗнне йышӑнас мар тесе ҫакӑнта ҫити тарса килнӗ. А кунти вырӑнти ҫӗрсене улпутсене валеҫсе панӑ пулнӑ. Вара чӑвашсем улпутран укҫа тӳлесе ҫак ҫӗре илеҫҫӗ арендӑна, ял тӑваҫҫӗ. Тӗлӗнмелле хитре вырӑнта. Кунта юнашар Силпи юхан шывӗ, вӑрман, ҫаран, хир пурте пур. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Ивановка питӗ юратса ҫӑтмах пекех туйӑнать Силпи ялӗ аякран тесе ҫырать. Кайран вара улпут теме пула укҫа татан ӳстерсе пырать, ӳстерсе пырать, ӳстерсе пырать. Вара чӑвашсем ҫак ӗнтӗ ун пек хаклӑ тӳлемене тӳлеймеҫҫӗ. Вара ҫак яла пӑрахса пӗрисем Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнчен халь тухрӑмӑр куҫса каяҫҫӗ. Теприсем Слакпуҫе куҫса каяҫҫӗ, унта хӑйсен уйрӑм урам пулнӑ. А тата тепӗр пайӗ ҫакӑн тӗне йышӑнас мар тесе Турцине тухса каяҫҫӗ. Вот. Турцине пирӗн нумай тухса кайнӑ чӑвашсем кунта кӑна мар. Сӑмах май каласан, Пенза облаҫӗнче, Ҫӑрттанлӑ районӗнче чӑваш ялӗсем 13, 14 чӑваш ялӗ. Вот ҫавӑнтан та тухса кайнӑ Турцине чӑвашсем. Вӗсене унта Турци султанӗ ҫӗр панӑ тинӗс хӗрринче. Вӗсем хӑйсен тӑванӗсем патне ҫырусем ҫырнӑ. Ҫав ҫырусем сыхланса юлнӑ. Ҫавӑнпа та кӑна эпир пӗлетпӗр. Пирӗн чӑвашсем ҫак ӗнтӗ тӗне йышӑнас мар тесе ӗлӗкхи-авалхи чӑваш тӗнне сыхласа хӑварас тесе питӗ ҫирӗп тӑнӑ иккен хӑй вӑхӑтӗнче. Кӑҫта ҫити тарнӑ, Пушкӑрта ҫитнӗ, кунта улпутсенчен, пушкӑртсенчен укҫа тӳлесе ҫӗрсем-мӗне, ялсем ҫӗкленӗ. Анчах та пурпӗрех хӑваласа ҫитнӗ пупсем татах тӗне кӗртме пуҫлаҫ, вара Ҫӗпӗре ҫити, Пензӑна ҫити, Турцине ҫити саланнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ҫавӑн пек ҫирӗп пулмалла пуль тесе шутлатӑп. Хамӑрӑн чӗлхешӗн. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн тӗн пирки калаҫмапӑр эпир. Анчах та ҫав вӗсем мӗнле ҫирӗп тӑнӑ тӗншӗн хӑй вӑхӑтӗнче, пирӗн ҫавӑн пекех ҫирӗп тӑмалла, кашни кун кӗрешмелле, хамӑр чӗлхене сыхласа хӑварассишӗн. Ҫак кӗрешӳре пирӗншӗн Силпи вӑл тӗслӗх пулса тӑмалла. Паян ӗне эпир кунта халь пӗлтӗр лартнӑ юпа панче кӑшт тата тумалли ӗҫсем кунта тӑрса юлнӑ пирӗн. Ваттисене асӑнса ӗнтӗ эпир така, шурӑ така пусатпӑр, чӳк тӑватпӑр. Кунта вӑрманне халь тирпейлетпӗр ӗнтӗ тӗрлӗ йывӑҫсенчен халь. Тепӗр пысӑк ӗҫ пирӗн аялта Силпи шывӗнче аялта, ҫырма патӗнче. Пӗлтӗр пӗр ҫӑлкуҫне пӗр пура лартрӑмӑр. Кӑҫал халь тепӗр ҫӑлкуҫне пура лартатпӑр. Пӗлтӗрхи пекех вӑл пурава пире ӗнтӗ хамӑрӑн ман хӑта туса пачӗ Урмаков Михаил Константинович. Ӑна пысӑк тав. Ҫак ӗҫре ӗнтӗ пире кӑҫал тав тумалли ҫынсем каламалла. Эткер фирма вӑл пире йӳнӗ палаткӑсене пачӗ. Кашни хутшӑнака каламалла, мӗншӗн тесен эпир ҫак тӑкаксене автобус тӑкакне, ура тӑвакансене памалла, юпа лартакансене тата ну тӑкаксем пур унта пирӗн. Пурне те кашни килекен ҫын 2200 тенкӗ тӳлесе саплаштартӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе тӑваканне пӗр ӗҫ тумасть, кашни ҫыннӑн пайӗ пур ҫакӑнта. Кунта халӗ те пирӗн ҫамрӑксем пуҫтараҫҫӗ пуррине. Пуҫтараҫҫӗ-ха курӑпӑр. Знаешь, мне пӗлтерет, вӑл тура килтӗм манне пӗлтерет малтан. Юрӗ. Черке, черке тытса тура Тӗрӗс килтӗм каланӑ эсӗ. Вара пуҫтармалла. Аван, лайӑх. А мӗскер пулмасть кунта, мӗн тухмасть? Кунта Силпи ялӗнче пӑрахса вырнӑ та. По-любому ряд. Вӑл аялтан туса пырать. Вот кунада 2-3 дня, кунада 2-3 дня каша. Платикӑна лараканне пулать. Саша! Короче, Алла Пугачева тебе сказала, если долго мучиться. Здесь нужно 1, 1, 1, 1, да? Одинаковый высота. Да, высота одинаковая. Самое вызвало, он Не подходит, не подходит. Или вот это не подходит, не подходит. Не-не-не. Не бывай, Ваня, она не должна так. Что у тебя там? 1-3, а у меня 1-1. А у вас что? Это может 2-1, конечно. Второй получается, если А куда двойки читать? А ты будешь идешь до кунда? Идешь. Что ты не так делаешь? Так, кунда кирли 2-1 читали. С этой стороны тоже подключили. Там 2-3, 2-3 там. Нет, 3, 3, Анжиханда, 3 не Анжиханда. 2, 3 держим. Мана 1, 2, 1. Не-не-не, это в конце сказали вроде. 3, 2, 2, 1 читал. А на барагуине? Нет, не здесь. Нет, ты переверни, попробуй. Чем переворачивать? Смотри, вот эту вот плоскость, которая шире. Все. О. Молодца. Куларать кунда. Вот теперь я маркировку немножко что-то стал понимать. Первая, вторая идет, да? Здесь все правильно написали. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2. Ладно, Евгений? Ладно, я смотрю. Да. Да, и Нет, все понятно. 1, 2, 3. 1-2, 1, что там, короче, тире пошло. А здесь 2, 1, ряд, 2, ряд 2, первый, 3. сторона, эта сторона идет, первая, вторая, третья, это самая сторона. Здесь я однерки. Тихо, за низ надо. Все правильно. А где она будет стоять? Как сидеть? Сейчас надо будет опять кабы шел, шел, Давай, шивы, шивы, мендуар, кирпича всем, кирбежу, шивар, шумала. Женщина группа на шумалама. Ну, суган жуадым, Я, мы не зря взяли же. Саша, а? Только ради фото, да? Да, сейчас мы делаем съемка времени, потом перепор. Кереже. Так, все. Тугларма, да. Так, алмаз кыргагал, хал малагай, Илнар, аялдан. Аялдан келмейді. Что за тупичень? Да, мне. Надо немножко отдохнуть. Моим сильным рукам. А, снять надо? Снять надо. Снимем. Хамыр валибеге. Это Саша. Ты сейчас утонешь. Ага. Мне сейчас жива, ага. Инженер, ты как снайпер сидишь? Выжидаешь добычу. Холодный? Холодный, что ли? Нет. А что такое?